U mojoj glavi stanuješ. Tu je soba i mali balkon, skog puca vidik na moje misli najtananije. Ponekad slušaš kako mi zakuca srce, ko živi leptir iz kutije. Ja ti otškrinem vrata. Iz basamake silaziš u vrtca kog niko ne zna. Na povetarcu lebdiš poput slamke, dok za to vreme možda neoprezno stojiš na nekom rubu ispred zamke. Nekad, u mojoj glavi, dok baš skačeš u morsku penu ispod sunca gola, spazim kako po kiši preskačeš barice i sva u blatu do pola žuriš na posao s licem ko da plačeš. Prolazi dan za danom i sva svota vremena tvog se po dva puta zbira, pa pola oko moga klupka mota. Vidi sa tvog lica punog mira da ne znaš kako živiš dva života. U mojoj glavi stanuješ i dubiš crne i bele hodnike za moje misli. Kako mi bežiš i u me ljubiš. Van tebe druge misli ne postoje. Dok spavam, ti se nekud gubiš.